Pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time, alas 5:05 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraan tabay sa pangaran kan Newsbase as in Mega Force Patrol. Ako po si Nicole Ann Gloriani sa idong tagapagbareta sa pangbiyernes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Ate Angel Mustaza. Sarong dakulang panggana para sa Pilipinas ang pagkakadakop kay dating ako Bicol Party List Congressman Elizalde Co. Delta Siko anak pandok nin korupsyon. Ini ang naging reaksyon na sinpayag ni Senator Sherwin Gatchalian matapos sa pagbisita kanya sa Legazpi City para sa rong speaking engagement kung sa iyang sinabi na dakulaan pinagkakaimbeltohan kan dating kongresista na aligadong anomalya kung siya ang pamayokan Committee on Appropriation sa Kongreso kung kaya dapat na mapakaskas. Ang magpapauli digdi sa iya, magkaigwana ni na pagdangog sa Sandigan Bayan asin mapreso na ini para mapanimbaga. Alagad mas nakulang bentahe man kung may ituturo si Ko o kung may mga ituturo pa si Ko na iba pang persona na imbelto sa anomalya sa mga nangyayari sa nasyon. Nagpaabot man in pagbate si Gatchalian sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa akomplishmento na digdi asin na dapat na magsunod o dapat na masunod iyo ang paghero na pakaskason o pauli sa dating kongresista sa Pilipinas. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Dagdag na detalyes kan bareta sa lado lokal, nasa linya si Karen Ala. Padagos na pinag-aadalan kan Committee on Tourism kan sanggunian panlalawigan kan Albay ang mga penalidad na pwedeng ipataw sa sistema na mabalgar sa orsidansa na maproteher kan mga pasyalan sa Albay laban sa mga pambabastos. Ang ordinansa matatandaan na ipig-autorisar asin padagos na pinag-aadalan ni Board Member Attorney Milis Abadesa kung sa insusog sa pinakahuling public hearing kang ordinansang ini. Kukonsolidaron pa kan komitiba ang gabos na mga suhestyon kan mga municipal asin city tourism officers tanganing maplansya asin mapagkauryunan ang pinakamagabat na pinalidad sa mga mabastos sa mga pasyaran na iyo an imprisonment o pagkakakulong asin pagpersona non grata. Kung kaya maigpit ang pag-aadal considering na ini ang pinaka-primerong ordinansa ulay sa probinsya na matauna ng gadkimulta asin pinalidad sa sistema na manunuya-tuya day mataugalang asin dignidad sa mga pinagmamalaking pasyaran sa probinsya kan Albay. Karen Ala, DZGB News. Salamat Karen Ala. Dagdag pang bulos kan detalyes kan bareta hal isa luwas, nasa linya si Kuya Al Armario. Ayuda ang pigalat man kan ibang sektor, lalo na ang mga paraoma asin para sira na pigaparatugaan sa nakan gobyerno na igwamanin ayuda. Susog sa mga informasyon, advertisement kan gobyerno na igwaman mga ayuda na mariresibi ang ibang sektor siring ka sa transportasyon dahil sa epekto kan paglangkaw ng presyo kan mga produktong petrolyo. Alagad ang siring na mga bareta sagkod sa naman sa bareta na dahil masabutan kan mga paraoma o parasira kuno arinda ninda iyan na maresibi. Talagang may epekto ng unyan ang presyo kan mga produktong petrolyo kaya ang gabos apektado.
Alarmario, DCGB. Salamat Kuya Al, salamat Megaforce Patrol. Digdi naman kita sa detalyes kan Bareta. Sa lado nasyonal, ipinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na padawgos na nagkokoordinar ang gobyerno sa mga autoridad kan Czech Republic. May kinaraman sa pagkakaaresto kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Piyantaras na base man sa pinakabagong impormasyon, naharang si Ko sa German border asin pinabalik sa Czech Republic kaya mantinido ining nasa kustudiya kan Czech authorities. Magigirumduman nakasubanggi inanunsyo ni PBBM na nadakop si Ko sa mga Czech authorities asin nakakulungon yan sa Prague. Posibleng maibalik sa Pilipinas si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico sa laog nin saro sa Tulong Simana, sigon kay Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John V. Crimuria. Hindi matapos si anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Abril 16 na naaresto si Ko sa Czech Republic asin ngunya nakakulong sa Prague matapos ang 9 na bulan na pagtago sa ibang nasyon dahil sa pagkakaimbelto sa flood control scandal. Sigun kay Rimulya, nahiling si Ko sa Italy. Tulong simana na ang nakakaagi asin paborbalyo ininin lugar mantang naaresto man dahil sa panakansilar na pasaporte. Sigun kay Rimulya, daidara kan kongresista ang sayang Portuguese passport warang travel document kaya dinakop tulos. Mientras sa nagkukoordinar na ang Department of Foreign Affairs o DFA sa Czech authorities para sa deportasyon ni Ko. Pagabot sa nasyon, ikukulong si Ko sa Camp Crame. Asin mahampang sa kaso sa sandigan ng bayan, may kinaraman sa graft asin malversation sa pigsasabing irregularidad sa 289.4 milyones pesos na road dike project sa Nauhan Oriental, Mindoro. Handa ang National Bureau of Investigation o NBI na magkoordinar sa Department of Justice o DOJ as in Department of Foreign Affairs may kinaraman sa kaso ni dating Congressman Zaldico na sangunya nasa kustudiya kan mga autoridad sa Czech Republic. Sigun kay NBI Director Attorney Melvin Matibag na importante ang koordinasyon kan mga ahensya ng gobyerno sa paghiro kan kaso matang nagahalat ang mga masunod na direktiba as in kompletong report hali sa mga magkakanigong autoridad sa abroad. Si Ko tinakma kan mga autoridad sa Czech Republic asing ikinulong sa Prague dahil sa kawaran ng travel documents matapos na ulangon sa Germany asin pinabalik sa Czech. Ipinagduon kan mga miyembro kan Makabayan Bloc na ang pagpapabalik sa nasyon kay dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldico ang dapat na maging mitsa kan pagpapanimbag sa gabos na imbelto sa flood control controversy. Sigun sa Makabayan, ang pag-arestar kay Ko sa Czech Republic ang nagbubukas nin pintuan tangani hampangon kay ni ang mga kaso laban sa iya sa Pilipinas. Ang pagbabalik ni Ko sa nasyon ang mataong dalan tangani mapanumpaan kay ni ang sa iyang mga sinabi sa mga video na ipinost sa social media. Kay baan ang pag-imbelto kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin iba pang darakulang personalidad sa korupsyon asin mahiwasan na sistema ng korupsyon asin budget insertion. Ang Makabayan Bloc ang kumpesto ni na ACT Teachers Representative Antonio Tino, Gabriela Women's Party List o Party Representative Sara Jane Ilago, asin Kabataan Representative Attorney Rene Luisco. Mabaltan detalyes kan Bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdom. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up, rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. DZGB News Minded. Balik kita sa detalyes kan Bareta sa Lado Nacional, pipahidali ni House Senior Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima ang pagbabalik sa nasyon kay dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co sa nasyon para hampangon ang mga aligasyon kontra sa iya. Sa pagkakaaresto kay Code ay dapat magsayang nin oras ang gobyerno kan Pilipinas sa pagparikas kan sa iyang deportasyon sigun kay De Lima. Dapat na hampangon na ni Co ang kaso laban sa iya, panumpaan sa tamang forum ang mga aligasyon niya asin ibiklad sa mga investigasyon ang gabos-gabos na mga naaaraman niya maging ang mga ebidensyang igwa siya may kinaraman sa mga anomalyang flood control projects. Para kay De Lima, dapat pagsabay-sabayon ang investigasyon sa mga aligasyon na kinaimbeltuhan kan dating kongresista. Dahil arog sa impeachment, dahil dapat na atrasuhon ang paghahanap ng katotohanan sagkot sa manibag ang gabos na kurakot. Mientras nadudaman si House Deputy Minority Leader asin Act Teachers Party List Representative Antonio Tinio na tulos o kuntulos na maibalik sa nasyon si Co. Sinabi man kaini o ni Akbayan Representative Charles Chocno na sarong welcome development ang pagkakadakop kay Co. Pagkakataon man ini ni Co na magpaliwanag asin simbagon ang mga aligasyon manungod sa 2025 budget asin maanomalyang flood control projects sigun sa kongresista.
Papahampangon sa masunod na pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee si dating Congressman Zaldico may kinaaraman sa pagkakaimbelto kaini sa korupsyon sa mga flood control projects. Kasunod din kan kumpirmasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nadakop siko sa Czech Republic. Sigun kay Senator Ping Lacson, chairman kan komite, natulos na papadarhanin imbitasyon o sumon siko sa primerong pagkakataon na pwede ining maghampang. Alagad piglinaw ni Lacson na maagi pa ini sa legal na proseso dahil may nakapindyanteng kaso as in warrant of arrest gikan sa Sandigan Bayan kontra sa dating kongresista. Magigiromduman na naisyuhan ng show cause order si Ko kan Enero matapos ining dai magsipot sa mga nainot ng pagdangog apisar kan mga ipinadarang imbitasyon asin sabpina. Sa ngunyan, pigkumpleto pa kan komite ang mga pirma para sa partial committee report na nagrekomendar na investigaran si Ko asin iba pang imbelto sa pigsasabing pang-aabuso sa pondo para sa flood control projects. Mientras tanto, dagdag na detalyes kan bareta sa lado lokal na sa linya sa tuyang intern hali sa Bicol University, Tiny Kapinig. Marahay na aga sa tuyang mga paraantabay, nakabot na sa 89.9% kan target ang national ID registration sa rehiyong Bicol. Sa entrevista kan DZGB News kay Chief Administrative Officer Cecil Briones, susog sa pinakahuring datos kan Pebrero, nasa 5.29 milyones na Bicolano ang nakarehistro. Sa ibong kaini, aminado ang opisyal na igwang mga aplikante na dai pa nakakaresibe kan sa idang physical national ID. Sigun kay Briones, kabali sa mga rason, iyo ang duplication process o pagkakaigwa ng parehong pangaran. Dagdag pa niya na epektibo man ang online appointment na inatig-implementar, tanganing maiwasan ang pagdagsa sa mga registration center. Dawa nga na igwa ng sistema ng appointment, tinutugutan man giraray ang walk-in applicants o rog na kung igwa ng urgent na pangangay po. Tinatawan maninda prioridad ang mga senior citizens, bados, as in persons with disabilities. Iyan ang dagdag na baleta. Harid di sa luwas, Tiny Kapinig, DZGB News. Salamat, Tiny. Balik kita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Ibinulgar ni dating DPWH District Engineer Henry Alcantara na uminabot sa 800 milyones pesos ang sayang pinakadakulang cash delivery kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico katakod sa issue kan mga flood control projects sa pagdangog sa Sandigan Bayan ngunya na aldaw. Sinabi niyang nagpuon ang koneksyon ni Danico kan 2021 o 2021 sa paagi ni DPWH Undersecretary Roberto Bernardo asin uminagi ang mga transaksyon sa aid na si Paul Estrada. May pagkakataon pa na ang cash delivery sa sarong hotel sa Bonifacio Global City kan 2022 kung saan naghilingan si Danico asin may kasi vlog pang delivery sa sarong istaran kaini sa Ladybug Street sa Valle Verde, Pasig. Sigun kay Alcantara, uminabot sa 25% ang kickback niko na pinagkakalkulong size sagkod 8 bilyones pesos para sa sayang distrito sa iraram kan General Appropriations Act kan 2023. Enot na hapoton manangod sa pinakadakulang kwartang naihatod sinimbag ni Alcantara na maabot ini sa 800 milyones pesos. Mientras tanto, pinahayag kan Department of Trade and Industry o DTI na daing magiging pag-umento kan presyo sa mga pangenot na barakalon sagkod Mayo 10. Iniiyo ang pagpapalawig hali sa dating itinalaan na petsa sa Abril 30. Sigun sa DTI, nakapaghuro na sinda kan mga manufacturer na magkaigwan ng extension para masiguro na daing magiging pag-itaas sa presyo kan prime commodities as in basic necessities. Sinabi ni DTI Secretary Cristina Roque na ang pagpapalawig iyon para matabangan ng publiko asin bako siring kagabat ang mga eksperyensya o na-eksperyensyahan ninda lalo pa na nasa tao kan krisis sa petrolyo a nasyon. Bako supisyente ang paramihan trust na ayuda kundi pangmahaluyan na solusyon ang kaipuan sa mga paraoma o kan mga paraoma na direktang apektado kan krisis sa petrolyo sa nasyon, sigun kay San Manuel Tarlac Mayor Doña Crescencia Tesoro. Tinawanin doon ni Tesoro na sa ang sektor kan agrikultura sa dapat tauanin atensyon para sa food security.
Sinabi niyang mas kaipuhan kan mga parauma ang sustainable o pangmahaluyan na suporta tangani mamantinir ang sa indang kabuhayan. Tinawan niya rin doon na dahil sa oil crisis na ini, talagang direktang apektado ang mga parauma dahil nagagamit sila rin diesel sa mga irigasyon, sa mga water pumps, asin nasa entonces ang pagtransportar ng mga produkto halisa sa indang mga uma pasiring sa merkado. Nangapodan si Senator Sherwin Gatchalian sa Social Security System o SSS na magpautob ng loan moratorium para matabangan ang middle class na apektado kan pagtaas kan presyo kan petrolyo dahilan kan krisis sa Medio Oriente. Sigon kay Gatchalian, pwede ining maging siring na lakdang kan Government Service Insurance System o GSIS na magpautob o nagpautob din para mientras na pagpauktaba sa pagbabayad nin utang. Kasabay kay ni, naunambitan kan Senadoran inisyatibo kan Pag-ibig Fund na nagtaon ng tulong bulan na housing loan moratorium para sa mga nag-uling overseas Filipino workers o OFWs na apektado kan gera. Nangapudan si Senator Francis Kiko Pangilinan sa Department of Agriculture o DA na tulos na gamiton ng 18 bilyones pesos na dahi nagamit na pondo halis sa 2025 budget para ponduhan ang fuel as in fertilizer subsidies para sa mga paraoma as in para sira. Sigun kay Pangilinan, dahi na dapat napinjente o mapinjente ang pagpapaluwas ng pondo, lalo na padagos na naapektaran ang sektor kan agrikultura asin pagsira sa pagtaas kan gastos dahilan kan tensyon sa Medio Oriente. Tinawan doon kan senador, importanteng magamit ang mga pondong ini para mapagian ang problema kan mga lokal na producer asin malikayan ang dagos na pagtaas kan presyo kan pagkakan sa merkado. Matatandaan na nagpaluwas ang gobyerno ng 10 bilyones pesos na tabang pinansyal para sa sobra 4.1 milyones na paraoma asin para sira, nakatumbas din 2,000 pesos o 2,325 pesos kada benepisyaryo. Personal na nagpasiring si Napolcom Chief Commissioner Rafael Vicente Calinisan sa Philippine National Police Academy o PNPA sa Silang Cavite para inspeksyonon ang lugar kung saan ginibo ang hazing sa 22 na kadete. Nagpasiring ini sa mismong ground zero kan insidente asin nakahuron ang mga biktima sa saindang barracks kung saan siniguro kaini na mauutob ang hustisya. Dahil man tinugutan na anuman o tutugutan na anuman na klase ng hazing sa irarong kasayang liderato, handang tangkason ng CSA man na pulis o kadet na mapapatunayan na imbelto sa say o siring na bayolensya. Sa ultimong detalyes, kan Bareta sa Lado Nasyonal, nagbilog ang National Bureau of Investigation in Specialized Unit na matutok sa national security threats sa pagikan Administrative Order No. 09 Series of 2026 na itindog ang Chemical, Biological, Radiological, Nuclear and Explosives and Foreign Malign Influence Unit sa irarong kan Office of the Director. Iimbestigaran kan unit ang mga patakot may kinaaraman sa hazardous materials and explosives as in foreign malign influence activities, considering o siring kan disinformation, cyber manipulation as in covert interference. Katawang kaini ang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Department of Health, Department of Information and Communications Technology as in international counterparts siring kan Interpol. Sigun kay NBI Director Attorney Melvin Matibag, papakusugon kan unit ang kakayanan kan bureau na nagsisiblag sa mga patakot o makabagong patakot. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyas kan Bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangalan ka nagsururat kan Bareta, sa panganot ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Matthew Balyaran, sa Master Control si Kuya June Napoles, sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, sa Mega Force Patrol, ako po si Nicole Ann Glorianin sa nunaging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex